Hey everybody, how's it going? My name is Kelsey Ross. Welcome back to Like a Dragon. Now, so you may be wondering what the hell happened. Well, just to give you guys a little bit of a heads up, we are at a point where we need to get to here, and I didn't really bother going to here, but I can check for now. But the last episode we were. Well, sorry, the last three episodes, we were going into. Well, I can't remember much, but I know some, right? I know some. Me and Majima, went and took out the, took out the. Yeah, well, I'm not gonna go for it. We went and invaded the fortress, two mana actually. It was kind of funny, and the perfect way the chief says, "Oh, let's just try and stealth it, you know, go in there, sneak in, infiltrate." And I knew what he means by stealth, right? But no, Goro Majima, the mad dog of all ever, went in and started bricklaying with the main gate, the main doors of the fortress, right? And we were just like wrecking havoc, just going in guns blazing. And then we fought the then we fought the Shogun. We fought him, we did a lot of damage, and then he thought that we were here to kill him, but unfortunately no, we defeated him. Which it was a good thing, but the best part is the best part is that we came back, we went in, gave him the message. He was happy about that, but the time when we got back, the group that me and Majima are in decides to tear down the whole. Just trying to go chaos, so we went and fought the one of the captains as well, right? Which was a good thing. So right now we're getting in vengeance, and also I didn't realize I had extra stronger weapons. Oh no. Sorry, Toka. 大丈夫か? 何があったんだ俺としたことが切られちまったよ。ふう。いや、お前こう思ってたんじゃねえのか。Oh god, I forgot to mute my thing in the background again. Shit! My bad! あんたが新選組に命じたんじゃねえんだな。Because I went and fought a good amount of videos, and they're getting uploaded as we speak. So, and I was wrong about him. So there you go. その隙を狙って帝の命を奪う腹だ。帝の命を。もしかしたらあの男がもう一人の坂本龍馬なのかもしれねえ。大政奉還になった今、連中は焦ってるはずだ。幕府側の俺を帝暗殺の犯人に見せかけて。幕府と朝廷の戦争を仕掛けるのが目的だろう。じゃあ新選組は利用されたというわけか。皮肉な話だな。京の町を焼こうとして京に登った俺が坂本龍馬という男に出会ったことで京の町を守る道を選んだっていうのによ。最後は今日を焼いた男として歴史に名を刻んじまうんだからな。しっかりしろ。
これまで頼み事ばかりで、あんたには何一つしてやれなかった。だが、最後にもう一つ、俺の頼みを聞いてくれ。Please tell me it's a good favor. この手紙を、都市に渡してやってくれ。近藤勇、最後の策だ。最後の策。おらよ、龍馬さん。あんたに会えてよかったと思ってる。わあ。あんたに会って初めて、本当にこの国を変えられるんじゃねえかと、そう思うことができたぜ。今度さ、俺のことはもういい。それより、御所へ、偽の坂本龍馬を止めてくれ。日本を頼んだぜ、坂本龍馬。俺も近藤勇という男に出会って変わっちまった。東洋のおやっさん、それにあんたから託されたことを誇りに思う。俺は必ず俺のやり方であんたたちの意志を継ぐ。坂本龍馬としてな。He's not got much time anyway. Oh god, I thought it was his fault, but... Well, he still said he wanted to set the world in blaze, but...So, hang on, let me just check with something real quick. Okay, right. Right. Now, here comes the fun part. Now we need one of our asses back to... there, and then we need to get into the... go past the bridge again. People are going mental. And I also found out that my wife in this game, and her friend,is basically safe. That's the good thing. They better be safe away from here. So now we need to head ourselves to the palace, right? And I bet that's what it says. Yeah, it's waiting for me at the palace, so I have to literally get that. I can't even speakGet to the palace. And I bet this is like what, the last episode, the last area, the last episode or something? That I'm guessing. I should have went and spent time with, have a drink with my good man, but... Oh, thank god, I needed you. Right, oh good, I needed the health, I really need the health. Right, here we go. I shouldn't have bought them. This way I should get me to the palace. Well, hopefully that one guy is not going to stop me.
前は。ユウ。久しぶりです、ヒット。お前がもう一人の坂本龍馬だったのか。その顔はほっとしたってところですね。何？あなたはここに竹地先生が待っていると思っていたんじゃありませんか。お前の目的は何だ、伊蔵。どうして俺の名を語り、こんなことをしている。どうして竹地を裏切ったんだ。竹地とお前の間には深い絆があったんじゃないのか。裏切った、私が。ああそうだ、新選組に捕まった後、土佐に戻ったお前の自供が原因で竹地は切腹させられた。だがあの時、新選組に捕まることもその後のことも全て最初からお前は見越した上で動いていたんじゃないのか。それじゃああなたは、私が竹地さんを山内陽道に売り、こんな計画を仕掛けたと、そう思ってるということですか。ああ。本当に？何が言いたい。あなたは嘘をついている。心の底では竹地さんがもう一人の坂本龍馬だと確信しながら、それでもなお竹地さんがあなたを裏切ったという事実を認めたくない、そうなんでしょう。あなたは怖がっている、真実を知ること。いざ決着をつけましょう。私は斎藤はじめじゃない、本物の坂本龍馬と戦える日をずっと待っていた。私はこうしてあなたと戦えればそれでよかった。もう一人の坂本龍馬に。So it's like Fudge fighting him three times。こんな状況を作り出したのはそのためです。勝負をすれば、すべてを認めるということか。ええ。悪い条件ではないはずです。いいだろう、これで終わりだ、伊蔵。俺は人斬り伊蔵としてのお前の人生に終止符を打って。 Oh god, here we go. Oh, here we go. Come on, come at me, bro. Oh, I was wanting to wait for me to say bro. Oh, look at all these moves. Sweaty moves. The epic battle. Sudo versus Kiryu Chan. Sorry. Right. Where's dance, bitch? This is my technique. And then I'm going to cut your foot. I've been playing a lot of Wulong, and I lost my sanity at that point. And you'll probably see it in the next few hours, because the minute when I'm recording this, I am going to be... Right, here we go. I'm going to be recording this, so I think this might be the last episode. Or who knows, maybe I might get out another episode, depending on how I can put my thoughts and my review on it. Right, do it wrong, right? This game is being a changer, right? And this is like my first game that I can finally complete. Right, you see Akuza? Block scenes at the end. Or near the end, right? So, I'm hoping when I get to beat him, and when I get to the palace, motherfucker! Whoa, Popo Tornado! Man, you haven't seen you use that for a long time. Up, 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 up! Yeah.
Fuck! I'm drunk. The way we try these, so we'll just give them a bit of a blitz. Get them and then get them. Oi, oi, oi. Uh-oh. Oh, dumbass dial. Bonk. Oh, another one. Oh, massive tornado. He's doing the biggest fuss ever. Shit. Oh, that was a slow interaction. Oh shit. Feel the power of my lightning. Wait, he's nearly dead. There. We bit the cheek right down the peepee. Or going up the peepee and up the cheek. Woo! No, he's dead. あの人にとってあなたの代わりにはなれなかったってことか。タケチは兄弟は生きているんだな。あいつがもう一人の坂本龍馬なんだな。あの人は He's been あなたを待ってます。 Waiting for you ずっとFor a long time. Takechi-san は もう戻れないところまで来てしまった。 There's no coming back. Oh god. あの人を止められるのはあなただけ。 いざ。 Sure, he did a lot of nasty shit, but I feel sorry for him at times. あの人の兄弟にはなれなかった。あなただけなんです。あの人の。Oh, that was why. 受け止められるのは。しっかりしろ。いいぞ。竹内さんは今日にいます。わかった。必ず俺が。あいつを止める。よかった。Putting the light on, getting a little bit dark, and he's dead. Rest in peace, brother. I'm gonna call you brother.Right. Now. Here we go. 兄弟。お前の目には。Now, I'm presuming that we get a new weapon. Right? We get a new weapon. That it will do the damage.Oh wow. Oh my god. Wow. The damage after the aftermath. Shin Sen Gumi を抜けるつもりですか、斉藤君。土方。
総司から話は聞きました。あなたがここに来た理由も本当の名前も全て。そうか。逃げんのかい、はじめちゃん。逃げる。On and off。せや。確かにはじめちゃんが新選組におる理由はノーなった。So it's not done yet。せやけどな。仲間残して一人で何もかも抱え込んで戦いに向かうんは逃げるっちゅうことや。人とつるまんと一人でやる方がかっこええ。せやけど。それじゃあかんねん。戦い中は誰かと一緒にやらなあかんねん。どうしてだ。人間大事なことをするときは誰かに見ててもらわなあかんちゅうことや。共に戦い、共に考え、共に悲しみ、共に喜ぶ。そうやって時を同じくすることで事実は人から人へ伝わり歴史は作られていく。せやから近藤局長は最後まで新選組という仲間を捨てなかったんや。だが俺はこれ以上新選組を巻き込むわけにはいかない。ここから先は坂本龍馬という一人の男としての戦いだ。それがどないした。坂本龍馬一人の戦いのために新選組が戦う。それでええやないか。起きたな、新八。ああ、俺にとっちゃそれが局長と共に生きるということでもあるしね。長倉。土方。それに坂本さん、あなたの斎藤はじめとしての仕事はまだ残っているようだ。仕事。近藤はそこに最後の策があると言っていたが。近藤勇は死んでも死なんか。Wow. Oh, well, it's only these idiots. お待たせしました。しかし昨晩は大変な一日でしたな。しかしあの近藤局長が今日の町を焼き払うなどという奇抜な考えを持っていたとはね。いやはや逃げ惑う人間を燃やすというのもあまり気持ちの良いもんではありませんな。今日はやけに饒舌だな、伊藤君。いやこれは失礼で、今日は一体何の話なんです。Tell me it's about these three idiots get put out. 話そうと思ってな。昨晩の今日の大炎上、奉行所の方からお取り調べを受けた。新選組の仕業ではないかとな。Yeah, it was him starting the fire up. そりゃそうでしょうね。だがしかし、あの大火事を起こしたのは十番隊隊長原田佐之助の独断によるものとしてことを済ませた。ふん、都合よ死んだ奴に責任なすりつけるちゅうわけか。考えましてね。いや、実際私に掃除、長倉に斎藤君の4名は放火に関わっていない。放火に加担していたのは参謀の伊藤さんに原田の10番隊、それに武田さん、あんたの5番隊だけだ。ああ。私たちは
昨晩の局長からの指示が近藤さんのものではないと分かっていた。君たちは知らないかもしれないが、近藤さんは実際今日の町に火を放つ計画を持っていた。だがその計画を実行する際の合図がなかった。だから町に火をつけるようなことはしなかったんだ。合図？ああ、新選組の解散、それが近藤さんと私たちの間で決められた合図だったんだ。何やと？うん、近藤さんは江戸遷都計画という計画を長年考えていた。だがその実現は新選組のごく一部の人間、自分が信じた人間とのみ行うつもりだったんだ。だから昨晩の放火は局長が指示したものではない。私たちはそう考え消火活動に当たっていたということだ。そうですか。それは知りませんでしたな。責めるつもりはない。君らは放火が局長の指示と思い込み忠実に従ったのだろうからな。まあ参謀らしからぬ少々浅はかな行動とは言えるが、まあいい。それで今後の話というのは？山並、松原、谷、鈴木、源さん、それに佐之助、半数の隊長格を失い局長も不在の今、新選組をこのまま続けていくことは難しいと考えている。それは確かに。だから私は局長を、our new chief, what?斉藤はじめ君に託そうと思う。カハハハ、イエス。斉藤君、どうかね。慎んでお受けいたします。ちょっと待て、そない青な話やるか。何か問題でも？斉藤はちょっと前に入ってきたばかりの新参者やないか。そないな奴が局長やねん。 Yeah, we are becoming a chief, boys! 新参者でもええやないか。はじめちゃんはここにいる誰よりも強い。強い奴が頭を張る。自然の成り行きやないか。起きた！伊藤は一ついいかね、副長。何でしょう？確かに斉藤君は剣の腕が立つ。それは私も認める。しかし新選組は幕府直属の権威ある武力組織。その局長は知識、教養、道徳、見識に長けた人間が務めるべきだと思う。それは一理ありますな。You make a fair point. 近藤局長はその全てを兼ね備えておられた。だがその局長が不定老死に切られ死んだ今、これ以上新選組の名を地に落とすようなことはできない。新選組次期局長はこの伊藤貸し太郎が引き受けよう。これは新選組を最後まで守った近藤さんの意志に報えるためだ。そうや、伊藤さん以外局長は考えられん。それはちょっとおかしな話ですな、伊藤さん。何がだ？私は近藤局長が死んだなどとは一言も言ってませんが。He sweat. He fucking sweat. Yes. さて、不思議な話だ。私は局長が不在だと言ったまでです。それは毎度のことだったはず。なのにあなたは死んだと言った。しかも不定老死に切られたという理由まで付け加えて。何を言ってるんだ君は。
Yes! Get rid of his ass! それとも伊藤さん、あなたは私たちが知らない何かをご存知だということかな？答えられない。ということは認めるということかな？どうやらあんたには坂本龍馬って男の息がかかっている。わかったな、土方。ご安心ください。ここであなたが粛清されても新選組は続きますよ。近藤勇局長体制のままずっとね。くぅ。Is the other two not going to stop him? Stop them? まいったな。新選組を抜けるときは死ぬときだと思ってたのに、こんなお別れになるとは思わなかった。平助。今伊藤さんを殺されたらいろいろ困るんだね。平助、お前And him. さあ、ここを通してもらおうが、副長さんよ。手よく新選組を奪い取るつもりだったが仕方ねえ。だが大使はまるっといただいてくぜ。Oh, you Oh, come on! We're fighting all of them? 裏切る手はずも整えていたか。今日から俺らは五稜英治という新たな組織として独立する。新選組の役割はもう終わったんだよ、土方さん。金ならねえ組織に人は集まらねえ。隊長各4人、残り少ない大使たちと一緒にせいぜい頑張るんだな。それじゃ。Wow. Pardon me, but fucking wow, that's a nasty tournament from that pun. Right, I thought, you know what's funny? I actually thought it was going to be the end of that, but no, there's not. There's still more. Wait, what? So this is what what's happening so far, right?He should get you guys some heads up. And knowing him, he was the one that started the fire. Right? There was the old. Because. I was thinking back, maybe it would be him, but no. But he got slain.岡田伊蔵の姿だった。夜は明け、伊藤貸太郎一派と近藤派との対立は決定的なものとなる。そして新選組の敵五稜絵師となった伊藤一派、その中には東堂平助の姿があった。Can't believe him. The Assassins of Sukumo. Right, so we got Assassin now.
Well, I'm the assassin. One of the two. I don't fucking know. さて、これからどないするんや、トシちゃん。大使のほとんどは伊藤についていった。こうなったらもう新選組としてできることはない。しかしまさか、あの平助までが俺らを裏切るとはな。土方、一つ聞きたいことがある。なんだ。近藤さんがあんたに残した策ってのは、裏切り者をあぶり出したあの幹部会のことだったのか。そうだが。なんや、はじめちゃん、なんか気になるんか。いや、伊藤はもともと野心を隠そうともしていなかった男だ。近藤さんなら伊藤の裏切りくらいとっくに見抜いていたんじゃねえかと思う。まあ、それはそうやね。近藤さんの最後の策ってのはまだ他にあるんじゃないのか。どうなんやねん、トシちゃん。敵を欺くには身内からと思っていたが、致し方ない。入れ。ちょっと早くないですか、土方さん。もうちょっと引っ張ってくれてもよかったのに。平助。斎藤、いや、坂本君の読み通りだ。近藤さんの最後の策、それは伊藤を使い、もう一人の坂本龍馬をあぶり出すことにや。もう一人の坂本龍馬、どういうことだ。 Revealed how? ひじかた、教えてくれ。近藤さんの策を。伊藤貸太郎が新選組を乗っ取ろう。 Because also in these games, I forgot I mentioned to this, mentioned about this, from the last several episodes.There is a lot of dialogue, so it gives me a bit of a break, like, to grab my controller again and start recording, start moving about. それじゃ、はなから伊藤は近藤局長にそのための道具として利用されていたというわけ。そういうことになるな。で、その見張り役が平助やったと。平助は司令官出身だが、かつて伊藤に軍学を習っていた縁もある。それで半年以上前から近藤さんは平助を伊藤に近づかせ、動向を探らせていたらしい。らしいって、あんたも知らなかったちゅうわけか。ああ、しかし近藤さんって人にはつくづく驚かされる。何をどこまで考えていたのか。ごめんなさいね、皆さん、秘密にしてるつもりじゃなかったんだけど。 Okay. I was kind of worried about that. 言い出すきっかけもなかなかなくて。それじゃ東堂は伊藤が誰とつながっているのかを探るため、伊藤を守るような行動をと。ええ、あそこで皆さんに伊藤さんが殺されたんじゃ意味なくなっちゃいますからね。いや、大変でしたよ。銃撃つのなんて久々だったから。それで伊藤につながっとるっちゅんはどこの誰やったんや。I have a funny feeling it'll be Kiryu's brother. 坂本龍馬って人らしいです。坂本龍馬。はあ、またその名前かい。ああ、でも、もっと大きな情報も掴んだんですよ。何や。近々、坂本龍馬は長州と薩摩の代表と大きな会合を持つらしいっす。
伊藤さんがその調整役を仰せつかったって。長州と薩摩の代表桂小五郎に西郷吉之助か。なんだか大政奉還でしたっけ。それが成立しちゃったとかで幕府を倒したいと思っていた坂本龍馬はかなり焦ってるみたいですよ。なるほどな。朝廷と新政府を作ろうとしている薩長のケツを叩き、なんとか幕府との戦争を起こさせたいということだな。日本中を巻き込んだ一大戦争を仕掛けるつもりか。でも、I'm sorry, I'm being silent. I'm just like watching this. 坂本龍馬の本当の別のところにある。なんや、桂と西郷を暗殺するとかか。いや、そうじゃない。きっとあいつの狙いは薩長と幕府を戦わせ、互いに疲弊したところを勤王党の力を使って一気に叩く腹なんだろう。漁夫の利ちゅうやつか。うん。しかし薩摩と長州もバカじゃない。そんな相談に応じるだろうか。そうなんすよね。だから伊藤さんも必死になって薩摩と長州を説得する方法を考えてましたよ。それに三者がお忍びで会える場所のように。 So much information, man. I'm still shocked about the whole situation and shit. それでその坂本は今どこにおんの。さあ、伊藤さんもそれだけは誰にも教えてくれないんです。 Okay, so we have to fight him. 例の薩長との会合が実現すればさすがに姿を現すと思うんですけど。そうか、だったら俺たちでその会合を実現させてやるんだ。え？それで会合の場にもう一人の坂本龍馬が現れるのを待つ。薩長との会合を餌にしておびき出すんだね。ああ、やつはおやさんを殺し、その資格を受け負った芹沢鴨を殺した。今度はこっちから仕掛ける番だ。だがどうやって三者会談を実現する。薩摩と長州が乗らない限り会合は開かれない。俺がやる。君がどうやって。西郷と桂には面識がある。直接行って頼むしかない。はじめちゃんが直接頼むやと。いや、それは難しいと思いますよ。どういうことだ。今伊藤さんの御両英治たちが町中に溢れています。斉藤さんじゃ顔が割れすぎている。この状況で西郷や桂に会ったりすればこっちが罠仕掛けようとしているのが伊藤さんにバレちまいます。 If you're in it in the background, don't worry about that. That's just like, delivery from Chom. 全員無理っちゅうことがいない。平助以外はな。だが大政奉還後最後、カツラはそう簡単に会える人間じゃなくなっている。今じゃ帝から直接お言葉を賜るって身分だ。仮に平助が言ったところで彼らには取り継いでもらえんだろう。まあ、big ass dialogue, isn't it? It's like a lot of cutscene, in-game cutscene so far. あいつはもう一人の坂本龍馬を止めることはできねえんだ。どうにか御両英治の目を盗んで西郷と桂を計画に引き込めれば。だが一体どうすりゃいいんだ。そいつは俺らに任せてくれ。中岡、
さっき土佐から戻ってきたんだが、話を聞かせてもらった。役者は全員揃っているようだな。Oh, yes! My waifu! Fucking fire it! どういうことなんだ? What did you do? You better not bite me, you bitch. I swear. Oh, you made that. Oh, that's a big fancy house. ここは Whoa. 数日前完成したばっかり。新築の宿屋です。名は大宮。大宮。Oh, good. We can have a big open house for... 誰かさんたちのせいで寺田屋が案内なことになってしまいましたやろ一度騒動の起こった店にお客さんは寄りつきません。せやからこうして新しい宿を作っとったわけどす。それで俺たちをここに連れ出してきてどうする気だ大宮はまだ営業もしてへん無名の宿。土佐と薩摩長州の方がお会いするには絶好の場所と思いましてな。ん?ここで三者会談を。おかみ、あなたは自分の言っていることの意味が分かっているのか。会合といってもただの会合ではない。我々の目的は襲撃なのだ。そないなことはもちろん分かってます。この大宮、煮るなり焼くなり好きにしてください。なんやて、暴れて傷つけてもええっちゅんか。お好きに。中途半端に傷もにするくらいやったら、いっそ火でもつけて燃やしてもらった方がええくらいや。取り壊す手間が省けて立て直しが安う上がりますさかい。何を考えてるんだ、落とせ。はじめは、いや、坂本様。この落とせ、資材のすべてを失うても構いません。せやから、この京の町を、お救いください。落とせ。三風が京にやってきてから一年。京の町は血で汚れ、切り捨てられた人の肉を食らわんとするカラスの鳴き声がやまないありさま。うん。うちはそんな京を見てられへんのどす。その、もう一人の坂本龍馬がおらんようになれば、それも全て終わりになるんでしゃろ。せやったら宿の一つや二つ欲しはありまへん。どうかこの今日のため、今日に生きる人間のため、決着をつけてください。Lift your head. What did you do? Anta no sono negai. If that's your wish, I'll go anta. Ore ga hiki uketa. Yes! Kono Omiya de subete o owaraseru. No, we're not just called Kiryu, Daddy Kiryu. We are becoming superhero Big Daddy Kiryu. Now give her a kiss. One. Oryo. Snook.うちもおかみさんと同じ思いです。せやさかい、うちにできることなら何でも言うてください。それがはじめさんにできるせめてもの罪滅ぼしですから。わかった。ならまず For stars, put your head up. その顔を笑顔を見せて。 Try smiling. That's cute. 俺にとってはそれがThe way I see it. 一番かけがえのないものだ。ああ。
These two better stay together. I swear to fucking god, there's no... Give her a cuddle. Kiss. What? In the order of 66. Well, 69. Well, no. Sorry, I don't know. Fuck, I don't know what I'm talking about. I'm just tired. We were calling all day. Sweating. Working, uploading, blah, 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 blah. All that jazzy shit. よし、それじゃあ舞台は用意できた。あとは西郷と桂をどう誘い出すかだ。西郷は俺が引き受ける。あんたか。今の西郷が一面識もない人間に会うとは思えんが。けど俺は五両英治とやらに面が割れてねえから、あんたらと違って目立たずに動ける。それに西郷には挨拶代わりのとっておきのネタを土佐で手に入れてきた。とっておきのネタ。ああ、もう一人の坂本龍馬を名乗る偽物の顔さ。Yeah. It's his butt up. なんやこれ。フォトグラフってやつだな。どうだ龍馬、この顔懐かしいだろ。ああ、竹地半平太だ。誰やそれ。俺の兄弟分で土佐勤王党の名手。土佐切腹した。 Right, so while this more dialogue is happening, I'll be right back. I'm gonna grab another can real quick. その人です。 So enjoy. その人が私が知ってる坂本龍馬さんです。何やて。せや、この人やった。はじめちゃん、お前この竹地が坂本龍馬名乗っとること知っとったんか。岡田伊蔵からそう聞いてはいた。だがこれが動かぬ証拠ってやつらしい。俺はこのフォトグラフを見せて西郷に会見を申し込むつもりだ。西郷はもうおそらく坂本龍馬の正体は知っているだろうが、薩長の関係者でも竹地が坂本龍馬を名乗っていると知る人間は少ねえはずだからな。これで西郷が話を聞きたくなる程度には興味を引けると思うんだが。ああ、悪くない。だが長州の方はどうする。桂は西郷と違ってどこに現れるかわからん。会う手段がない。一つだけある。生松という女に近づけば桂に近づけるはずだ。桂が秘密裏にやってる松の井という店の女将だ。以前その女を通じて桂と会ったことがある。それじゃあ桂の方は俺が言いますよ。平助、俺ならある程度自由に待ち合わせますから。今のフォトグラフでしたっけ。その話もしちゃっていいですよね。せやけどお前には伊藤にこの大宮を進める仕事もあるやろ。せや、それにお前が桂に会いに行く理由を伊藤らにどない説明する気や。さあ、飲みに行くふりしてしれっと行ってきますよ。東堂、お前は今危ねえ橋を渡ってる。くれぐれも伊藤たちに気づかれないように用心しろよ。分かってますって。よし、では我々は日の落ちる前に豚所に戻る。伊藤たちの目を俺たちに引きつけるんだ。そうすれば中岡も平助も動きやすくなる。Well, that's good, right?And we got our, oh thank god, we got our own house, our own wee home, a wee room, yay. So, that was a lot of dialogue from one bit, right? And with that whole thing, we got like a whole thing. Wait, can I just...
Should check Haruka back home while I still got time. Okay. One question. Where was I again? I kind of forgot. Shit, I forgot all about my little roommate. Oh fuck. Oh, actually, oh well, that's just right there. So, yeah, I think that's my roommate. I don't know. But anyway, I'm gonna leave it here, and then I'll be right back for the next episode. So stay tuned.